Próbowaliśmy z tych kilku słów ułożyć pewną piosenkę. Należy się liczyć z tym, że słowo tutaj inwo jest trochę, ma dwa znaczenia, jest trochę słowem bywa. No, ale to słowo właśnie ostatnie będzie bardzo działać na waszą wyobraźnię, na waszą fantazję. Także dobrze, proszę. Którejś z was przytrzymać, bo o was nie będę nawet pytał. Oczywiście, czy mi ten mikrofon. Tak, tu zobaczymy. Po prostu. Czy chcecie a cappella? Dobrze. No, z tego co przed chwileczką się, drodzy Państwo, dowiedziałem, to będzie i forma przedstawienia, i będzie piosenka. Zobaczymy. Kto zaczyna? Kończ baść. I bądź dzielny. Już poranek się zaczyna, oto idzie moja dziewczyna, oczy ma jak bławatki, przyniosę jej polne kwiatki. Słońce wstało dziś tego ranka, oto idzie jego wybranka. Jak wygodna to dziewica, już jego king wokica. To powiedz, że nie jest cnotliwa, powiem, że to kalumnia parszywa. Oto stanę z nim do boju, choćby przy użyciu bitwy. Więc wyciąga swój dzielny miecz, który dotąd leniwie leżał, chcąc odgonić oszczerców precz, w ich kierunku zmierza. Wybryk to był nieudany, panna poszła z tamtym wtany. Ze starym, kim bywałem, poszła. Wielkie brawa, słuchajcie. Byłoby w mojej tradycji, gdybym ja w tym udziału nie wziął. Staram się to albo zrobić coś długiego, mniej więcej no na wzór pana Tadeusza, 13 z Głodzkowcem, w tych wszystkich księgach, no ale tam już rycerze się gotują. Więc będzie krótko. Słuchajcie. Słońce na bitwie? Radowna gadała. Kalumnie rzeczysz, bo brak ci kindybała. Moi drodzy.